Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baeng buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv doqc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buonc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih noic duqv jiex dangh. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh hnyouv zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorc nduqc dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. A'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh nzunc. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux 19 caux 20 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic. 19 wuov nzunc se Ziouv Yesu zorc dauh mienv muoqv nyei mienh longx. 20 wuov nzunc se Ziouv Yesu uix 5000 mienh. Naaiv se yiem Matv^taai da'juov zaang 32 taux 33 yiemc. Matv^taai 29 zaang 32 taux 33 yiemc. Aengx yiem Yo^han da'luoqc zaang da'yietv taux 15 yiemc. Yo^han da'luoqc zaang da'yietv taux 15 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv tov fin-saeng mbuo dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Wuov deix i dauh mienh cuotv mingh wuov zanc, mienh dorh dauh zuqc mienv muoqv hngongx, maiv haih gorngv waac nyei mienh, daaih lorz Yesu. Yesu zunc mienv cuotv liuz, wuov dauh mienh ziouc liemh zeih haih gorngv waac. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic, laanh mbuox laanh, Yiem I^saa^laa^en Deic-Bung maiv gaengh buatc jiex naaiv nyungc sic. Mv baac Faa^li^si Mienh gorngv, Mienv nyei hungh bun ninh maaih lingc zunc mienv cuotv hnangv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh peix fuc haic mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo duqv juangc jienv hoqc Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic. Mbuo haiz Ziouv Yesu zunc mienv cuotv nyei jauv, mbuo za'gengh peix fuc haic. Mienv zungv hiuv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh. Ziouv Yesu se dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dongh maaih qaqv maaih lingc dingc mienh nyei zuiz wuov dauh Ziouv, yaac maaih qaqv maaih lingc njoux mienh, bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh Njoux Ziouv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc zoux nyungc-nyungc sic. Naaiv mbuo za'gengh buatc zien aqv. Maiv daan Ging-Sou gorngv nyei waac hnangv. Ziouv Yesu zoux sic bun cing za'gengh doix Ging-Sou nyei, bun cing Ziouv Yesu za'gengh maaih qaqv maaih lingc haih zoux nyungc-nyungc sic nyei. Mbuo jangx duqv daauh dangh Ziouv Yesu jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei gong. Ziouv Yesu jiez gorn fu-sux Tin-Hungh. Dongh Ziouv Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Singx Lingh ziouc dorh ninh mingh deic-bung-huaang zuqc Saadaan seix. Dongh Ziouv Yesu hnyouv sie jaang nqaatv kouv haic nyei ziangh hoc, Saadaan ziouc daaih seix ninh aqv. Mv baac Ziouv Yesu maiv suei Saadaan. Maiv gunv Ziouv Yesu taux dongh ninh mau jiex nyei, maiv maaih qaqv jiex nyei ziangh hoc, mv baac ninh maiv suei Saadaan. Ziouv Yesu maiv bun Saadaan nduov ninh, Saadaan ziouc maiv noic duqv Ziouv Yesu nduov. Zeiz nyei mbuo jangx duqv Ziouv Yesu zuqc seix yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, se benx daauh nzunc dongh Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc zuqc Saadaan seix. Jiex daaih taux Ziouv Yesu zoux jienv gong mingh, se dongh mbuo juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Maaih hnoi Ziouv Yesu mingh wuov wuic dorngh, maaih dauh mienv yiem wuov dauh mienh nyei sin. Ziouv Yesu yietv bieqc wuov wuic dorngh, wuov dauh mienv ziouc nauc-nauc nyei heuc gorngv, Naa^saa^letv nyei Ziouv Yesu aah! Meih daaih naaiv zoux haaix nyungc? Maaih haaix nyungc guen taux yie mbuo? Mienv yaac gorngv, Meih dongh haaix dauh yie mbuo hiuv duqv nyei. Meih se dongh Tin-Hungh nyei cing-nzengc wuov dauh mienh. Ziouv Yesu ziouc hatc wuov dauh mienv. Wuov dauh mienv ziouc oix zuqc gapv jienv ninh nyei nzuih maiv haih ko lo. Ziouv Yesu zunc wuov dauh mienv cuotv wuov dauh mienh nyei sin. Mienv ziouc oix zuqc muangx Ziouv Yesu nyei waac, oix zuqc cuotv aqv. Ziouv Yesu zunc cuotv da'nyeic wuov dauh mienv se dongh wuov dauh mienv yiem wuov deic-bung-huaang, yiem wuov zouv-gemh wuov dauh mienv. Ging-Sou gorngv wuov dauh mienv maaih mienh guanh yiem ninh nyei sin. Ninh za'gengh ciouv haic, ninh yaac za'gengh henv haic. Mv baac Ziouv Yesu hatc ninh mbuo, ninh mbuo yaac oix zuqc muangx Ziouv Yesu nyei waac. Ziouv Yesu zunc ninh mbuo cuotv wuov dauh mienh nyei sin, ninh mbuo ziouc oix zuqc cuotv wuov dauh mienh nyei sin. Mv baac wuov deix mienv tov Ziouv Yesu bun ninh mbuo bieqc wuov guanh dungz. Wuov deix dungz leih maiv go 2000 dauh. Wuov deix mienv mingh bieqc wuov deix dungz gu'nyuoz, wuov deix dungz ziouc tiux njiec ndau-mbaang, yaac biu ndortv koiv zuqc wuom yiemx daic nzengc mi'aqv. Naaiv nzunc yaac fih hnangv nyei, mienv bieqc wuov dauh mienh nyei sin mingh, gunv jienv wuov dauh mienh, maiv bun wuov dauh mienh gorngv waac. Wuov dauh mienh ziouc maiv haih gorngv waac benx ga'naaiv hngongx mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu taux ninh mbuo nyei laangz, yaac maaih mienh korv-lienh wuov dauh mienv yiem nyei ga'naaiv hngongx. Ninh mbuo ziouc dorh wuov dauh ga'naaiv hngongx daaih tov Ziouv Yesu zunc mienv cuotv. Ziouv Yesu ziouc tengx wuov dauh mienh zunc mienv cuotv. Wuov dauh mienh ziouc longx daaih haih gorngv waac aqv. Mbuo hiuv duqv mbuo lungh ndiev mienh nor, maiv maaih haaix dauh haih noic duqv mienv. Mienv maiv zuqc gamh nziex baamh mienh. Baamh mienh maiv haih noic maiv duqv mienv muangx ninh nyei waac. Mbuo yaac hiuv duqv mbuo lungh ndiev mienh maaih ziex fingx nyei zaangc mienv, maaih ziex fingx sipv mienv. Se maiv zeiz daan mbuo Iu-Mienh hnangv. Mbuo yiem mborng zaangc yaac maaih mienh zaangc mienv, maaih mienh sipv mienv ziex fingx nyei camv nyei. Yiem dongc zaangc yaac maaih mienh buoqc zaangc mienv, maaih mienh sipv mienv ziex nyungc camv nyei. Mienh zaangc mienv, mienh sipv mienv se laaix mienh maiv noic duqv mienv. Se gorngv baamh mienh haih noic duqv mienv nyei, baamh mienh haih hingh jiex mienv nyei nor, baamh mienh zungv maiv zuqc sipv mienv aqv. Yiem lungh yiem ndau mbuo hiuv duqv nduqc dauh mbuo nyei Ziouv Yesu, dongh zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc hingh jiex mienv hnangv. Weic naaiv dongh Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu se zoux maanc ziouv nyei Ziouv, zoux maanc hungh nyei Hungh, mbuo hiuv duqv za'gengh zien nyei, za'gengh zeiz aqv. Mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh yiem hnyouv sienx nzengc yaac bangc Ziouv Yesu taux daauh taux mueiz nor, mienv yaac maiv noic duqv mbuo, weic zuqc maaih Ziouv Yesu goux jienv mbuo nyei. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv, se gorngv mienv hoic haaix dauh hngongx maiv haih gorngv waac nor, ninh za'gengh kouv haic. Ninh oix caux haaix dauh gorngv waac jiu tong yaac maiv haih. Ninh oix longc haaix nyungc gorngv mienh yaac maiv mengh baeqc. Ninh tov haaix nyungc uv mienh yaac maiv hiuv. Mbuo haiz hnangv gaax, se gorngv maaih dauh ziouv tengx ninh zorc longx ninh nyei baengc, dongh mienv muoqv maiv haih gorngv waac nyei baengc fai ninh hngongx maiv haih gorngv waac naaic nor, mbuo haiz hnangv gaax za'gengh tengx ninh a'hneiv njien-youh orn-lorqc aqv nor. Zeiz nyei lorqc, dongh Ging-Sou gorngv naaiv yaac maaih camv nyei za'gengh caux jienv wuov dauh mienh a'hneiv njien-youh, weic zuqc wuov dauh mienh mienv gorngx ninh, mienv muoqv ninh, maiv haih gorngv waac, benx ga'naaiv hngongx. Mv baac ih zanc Ziouv Yesu tengx ninh zunc mienv cuotv liuz, longx daaih haih gorngv waac aqv. Maaih mienh camv nyei caux jienv a'hneiv njien-youh. Ninh mbuo a'hneiv njien-youh yaac laengz zingh gau Ziouv Yesu mv fungc aqv. Lengc jeiv nyei dongh mienv yiem ninh nyei sin gunv jienv ninh benx ga'naaiv hngongx maiv haih gorngv waac wuov dauh, za'gengh laengz zingh gau Ziouv Yesu mv fungc aqv. Yiem hnyouv haaix zanc yaac jangx taux Ziouv Yesu nyei en, jangx taux Ziouv Yesu hnamv ninh, tengx ninh zorc longx ninh nyei baengc. Mv baac daaih hnangv mbuo ih jaax nyei ziangh hoc nor, ndongc haaix yaac maaih deix mienh korv-lienh, maaih deix mienh a'hneiv, mv baac maaih deix mienh maiv a'hneiv, maaih deix mienh nzorng. M'daaih hnangv wuov deix Faa^li^si Mienh nor, ninh mbuo maiv zeiz tengx jienv wuov dauh mienh longx daaih duqv a'hneiv njien-youh, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Yesu. Mv baac ninh mbuo lorz jauv daanh, lorz jauv gorngv doqc Ziouv Yesu hnangv. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Ziouv Yesu ninh ziouc Saadaan caux zuiz-limc zunc ndutv mi'aqv. Bungx nqoi meih ziouc goux meih, bun meih duqv baengh orn. Ziouv Yesu hingh Saadaan caux zuiz-limc zunc ndutv mi'aqv. Bun meih duqv ninh nyei njaaux en yiem liuz yiem tin-dorngh. Ziouv Yesu hingh jiex Saadaan caux zuiz-limc zunc ndutv mi'aqv. Bungx nqoi meih ziouc goux meih, bun meih duqv baengh orn. Ziouv Yesu hingh Saadaan caux zuiz-limc zunc ndutv mi'aqv. Bun meih duqv ninh nyei njaaux en yiem liuz yiem tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, zeiz nyei. Naaiv se njaaux taux mbuo gorngv, wuov deix Faa^li^si Mienh nyei lingh wuonh se m'normh ndung nyei, ninh mbuo maiv haih gorngv waac. Ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing yaac maengh nyei, ninh mbuo mangc maiv buatc haaix nyungc longx fai haaix nyungc waaic. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo sienx Ziouv Yesu daaih aqv, mv baac mbuo corc maiv bangc Ziouv Yesu, mbuo corc gamh nziex mienv, bun mienv morh mbuo nor, naaiv mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing yaac maengh nyei, mbuo mangc maiv buatc Ziouv Yesu zoux longx nyei jauv. Ziouv Yesu tengx mienh duqv longx duqv njien-youh, mbuo yaac mangc maiv buatc kuv sic, mbuo maiv caux jienv a'hneiv. Mbuo daaux nzuonx daanh Tin-Hungh, daaux nzuonx daanh Ziouv Yesu nyei mbuox, daaux nzuonx daanh Ziouv Yesu nyei gong. Naaiv se mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing maengh, mbuo mangc maiv buatc haaix nyungc longx haaix nyungc waaic aqv. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo buatc Ziouv Yesu zoux longx nyei jauv, Ziouv Yesu zoux kuv sic weic tengx mienh duqv njien-youh, yaac maiv daan tengx mienh njien-youh hnangv. Da'faanh haaix dauh zieqv duqv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv, yaac zipv Ziouv Yesu zoux ninh ganh nyei Njoux Ziouv nor, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Gauh longx jiex naaiv, gauh njien-youh jiex naaiv maiv maaih aqv. Yie oix ceng yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie oix ceng yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Taaih Ziouv nyei mengh gauh hlang jiex maanc muotc nyei mengh. Yie oix ceng yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie oix ceng yie Ziouv Tin-Hungh. yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie oix ceng yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Taaih Ziouv nyei mengh gauh hlaang jiex maanc muotc nyei mengh. Yie oix ceng yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Sung mbuo nyei buoz weic ceng Ziouv. Sung mbuo nyei buoz weic ceng Ziouv Tin-Hungh. Guei jiex ndau baaic ceng, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Njang-laangc nyei Njoux Ziouv, yie oix ceng meih. Njoux Ziouv Zaangc Diex, yie ziepc zuoqv nyei ceng Ziouv Tin-Hungh. Sung mbuo nyei buoz weic ceng Ziouv Tin-Hungh. Sung mbuo nyei buoz weic ceng Ziouv Tin-Hungh. Guei jiex ndau baaic ceng. Guei jiex ndau baaic ceng, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Njang-laangc nyei Njoux Ziouv aac. Njang-laangc nyei Njoux Ziouv, yie oix ceng meih. Njoux Ziouv Zaangc Diex, yie ziepc zuoqv nyei ceng Ziouv. Mbuo jiez gorn baaux wuov, yie oix ceng yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Lomh nzoih oc. Yie oix ceng yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo aengx borqv jienv doqc Ging-Sou yiem Yo^han 6 zaang 1 taux 15 yiemc. Dongh Ziouv Yesu coux 20 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic, se Ziouv Yesu uix 5000 mienh wuov. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngh haic. Nqa'haav Yesu jiex wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Koiv-Dorn, aengx maaih norm mbuox heuc Ti^mbe^liatv. Mienh camv nyei gan jienv ninh mingh, weic zuqc ninh mbuo buatc ninh zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic zorc longx butv-baengc mienh. Yesu ziouc faaux mbong-aiv mingh caux ninh nyei sai-gorx mbuo zueiz jienv wuov. Wuov zanc aav lamh deix taux Yiutai Mienh jiex Siex Maengc Zipv aqv. Yesu cau hmien mangc, buatc mienh camv nyei daaih ninh wuov ziouc naaic gaax Filipv, Mbuo oix zuqc mingh haaix maaiz ga'naaiv gaux bun naaiv deix zuangx mienh nyanc? Yesu kungx hnangv naaiv nor naaic weic seix Filipv. Ninh ganh oix hnangv haaix nor zoux ninh zungv hiuv mi'aqv. Filipv dau, Longc 200 hnoi nyei gong-zinh maaiz nyanc nyei ga'naaiv zungv maiv gaux yietc dauh duqv diqv dien. Maaih dauh Yesu nyei sai-gorx, dongh Simon Bide nyei youz, An^ndaa^lu, gorngv, Yiem naaiv maaih dauh dorn maaih biaa norm longc mbiauh mbaali zoux daaih nyei njuov caux i dauh mbiauz. Mv baac mienh ndongc naaic camv hnangv haaix nor haih bun duqv nqoi? Yesu gorngv, Mbuox zuangx mienh zueiz njiec maah! Wuov deix dorngx miev camv nyei. Zuangx mienh ziouc zueiz njiec. Daanh m'jangc dorn maaih leih maiv go 5000 dauh. Yesu ziouc zorqv wuov deix njuov daaih daux gaux, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc bun nqoi zueiz jienv wuov deix zuangx mienh nyanc. Mbiauz yaac fih hnangv nyei bun nqoi. Ziux gorqv-mienh oix camv fai zoqc, zuangx mienh ziouc nyanc beuv nzengc. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Mingh siou nyanc nzengc wuov deix daaih, maiv dungx guangc yietc aax. Dongh wuov deix biaa norm njuov zuangx mienh nyanc beuv nzengc. Mv baac sai-gorx mbuo aengx siou nzengc wuov deix dapv buangv 12 norm ndaan. Zuangx mienh buatc Yesu zoux naaiv nyungc mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo gorngv, Naaiv se oix daaih taux baamh gen wuov dauh douc waac mienh aqv. Yesu hiuv duqv mienh oix daaih zorqv ninh, aapv ninh zoux hungh. Ninh ganh ziouc simv nqoi aengx faaux wuov jiex mbong mi'aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun. mbuo yaac hiuv duqv nyei, Ziouv Yesu uix 5000 mienh se ninh maiv zeiz mingh wuov ndau domh mungv nyei dorngx. Maaih mienh camv nyei, mv baac mienh maiv maaih hnyouv lorz ninh wuov deix, ninh maiv zeiz mingh uix naaic deix. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mienh camv nyei mingh lorz Ziouv Yesu, weic ninh mbuo oix muangx Ziouv Yesu njaaux nyei waac. Ziouv Yesu njaaux ninh mbuo taux lungh aanx maanz aqv, yaac maaih mienh camv nyei maiv maaih nyanc maiv maaih hopv. Ziouv Yesu da'eix seix ninh nyei sai-gorx ziouc naaic, mbuox ninh mbuo mingh lorz nyanc hopv daaih bun naaic deix mienh nyanc, weic zuqc naaic deix mienh hnyouv sie. Mv baac ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv, Yiem naaic lengh nyei dorngx, hnangv haaix nor haih lorz duqv ga'naaiv ndongc naaic camv bun mienh nyanc? Ninh mbuo gorngv, 200 hnoi nyei gong-zinh zungv maiv gauh maaiz ga'naaiv bun naaic deix mienh nyanc. 200 hnoi se gorngv yietc norm leiz-baaix mbuo zoux gong 5 hnoi hnangv nor se 8 hlaax nyieqc aqv. Ninh gorngv taux 8 hlaax nyieqc nyei gong-zinh nyei eix leiz nor se, mbuo maiv maaih nyaanh gaux maaiz ga'naaiv ndongc naaic camv bun naaiv deix mienh nyanc. Naaiv se mbuo dauh dauh baamh mienh hnamv nyei jauv. Se gorngv maaih dauh mienh heuc mbuo lorz ga'naaiv bun ndongc naaic camv nyei mienh, 5000 nyei mienh nyanc nor, mbuo zungv daaih hnangv naaic gorngv fih hnangv nyei. Yaac ei ninh mbuo porv mengh nor se gauh camv jiex naaic, weic zuqc yiem Yesu wuov jaax lungh ndiev se yiem haaix ndau mv baac ninh mbuo maiv funx fu'jueiv caux maiv funx m'sieqv dorn. Se gorngv ninh mbuo liemh m'sieqv dorn funx, liemh fu'jueiv funx nor, m'nziex ndongc haaix zungv maaih 10000 fai gauh camv hnangv. Ziouv Yesu cingx daaih naaic gaax ninh mbuo, Mv nyungc meih mbuo maaih haaix nyungc? Bide nyei youz, An^ndaa^lu, ziouc gorngv, Naaiv maaih dauh fu'jueiv-dorn, maaih biaa norm njuov caux i dauh mbiauh-dorn hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv mangc gaax mbuo ganh nyei nza'hmien. Se gorngv doix zuqc mbuo mingh haaix ndau, mbuo ganh yaac beu deix mbuo nyei lungh aanx hnaangx hnangv. Mv baac mingh taux wuov mienh camv gau, mv maaih haaix dauh dorh ninh mbuo nyei lungh aanx hnaangx. Wuov nyungc mbuo ni, se gorngv maaih dauh mienh daaih mbuox mbuo, bun mbuo nyei lungh aanx hnaangx ninh dorh mingh bun nqoi zuangx mienh yaac laanh nyanc aax, wuov nyungc mbuo a'hneiv nyei yaac nqoi hnyouv nqoi eix bun nyei fai? Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv daaih maaih deix nor corc a'hneiv yaac nqoi hnyouv nqoi eix nyei bun, mv baac mbuo maaih deix nor se mbuo maiv oix bun aqv. M'nziex mbuo hnamv taux mienh ndongc naaic camv, se gorngv mbuo bun ninh mbuo yaac laanh nyanc aax mv baac maiv haih beuv. Maaih diuc yaac mbuo hnamv taux mbuo bun liuz mienh nor, mbuo ganh maiv duqv nyanc, mbuo hnyouv sie aqv. Mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih mbuo dauh dauh qiemx zuqc zuotc wuov dauh dorn nyei nyungc zeiv. Mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu nyei sai-gorx zungv mingh naaic wuov dauh dorn, heuc wuov dauh dorn bun ninh nyei lungh aanx hnaangx zuangx mienh nyanc. Wuov dauh dorn yaac maiv hnamv taux ninh ganh nyei nza'hmien, maiv nzauh taux ninh ganh hnyouv sie, maiv nzauh taux ninh ganh kouv. Ninh ziouc a'hneiv nqoi hnyouv nqoi eix nyei bun zuangx mienh caux jienv nyanc. Maiv gunv nyanc maiv beuv mv baac duqv aax nyanc gauh longx maiv duqv yietc deix. Naaiv weic zuqc wuov dauh dorn hnyouv jangv, weic zuqc wuov dauh dorn maiv njapv. Ziouv Yesu ziouc longc ninh nyei diqv dien lungh aanx hnaangx zoux mbuoqc horngh nyei sic. Wuov nyungc meih caux jienv hnamv mangc gaax. Se gorngv wuov dauh dorn maiv bun wuov deix biaa norm njuov caux wuov deix i dauh mbiauz Ziouv Yesu nor, laaix Ziouv Yesu ganh maiv maaih njuov, Ziouv Yesu ganh yaac maiv maaih mbiauz nor, Ziouv Yesu ziouc maiv haih zoux mbuoqc horngh nyei nyanc hopv bun zuangx mienh nyanc aqv fai? Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu haih nyei lorqc, weic zuqc Ziouv Yesu zoux maanc ziouv nyei Ziouv, zoux maanc hungh nyei Hungh. Nyungc-nyungc Ziouv Yesu zungv haih zoux duqv nyei. Weic zuqc wuov dauh dorn maiv njapv, weic zuqc wuov dauh dorn hnyouv jangv, dongh ninh maaih nyei ga'naaiv ninh ziouc haih bun Tin-Hungh longc zoux Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv mbuo hiuv duqv haaix zanc mienh doqc siang-ngaengc waac gorngv taux Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, Ziouv Yesu uix 5000 mienh nor, mienh zungv haiz wuov dauh dorn nyei mbuox, haiz wuov dauh dorn zoux nyei kuv sic aqv. Ninh nyei mengh maaih buonc zoux kuv nyungc zeiv buangv lungh ndiev. M'nziex mbuo zoux nyei kuv sic maiv mienh tengx mbuo zunh bun ganh dauh muangx, mv baac mv benx haaix nyungc. Da'faanh mbuo zoux nyei kuv sic weic Ziouv Yesu nyei mbuox nor, mbuo nyei zingh nyeic zungv oix liouh jienv wuov tin-dorngh bun mbuo. Mienh muoz-doic aac, cuotv liuz Ziouv Yesu aengx maaih haaix dauh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, longc biaa norm njuov caux i dauh mbiauz haih uix duqv 5000 mienh fai 10000 mienh nyei fai? Mbuo hiuv duqv nyei, cuotv liuz mbuo nyei Ziouv Yesu maiv maaih haaix dauh haih zoux aqv. Ziouv Yesu ziouc mbuox zuangx mienh zueiz njiec, ziouc bun njuov ninh nyei sai-gorx mbuo bouh mingh bun zuangx mienh nyanc. Mbuo ganh yiem hnyouv hnamv mbuo zungv haiz peix fuc aqv. Mv baac mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo gauh peix fuc jiex, weic zuqc jiez gorn ninh mbuo maaih diqv dien njuov bouh bun mienh hnangv. Mv baac bouh jienv mingh bun mienh, sueih mienh oix longc mbu'ziex gunv zorqv nyanc taux gaux nyanc taux beuv. Mienh ndongc haaix zorqv yaac maiv haih nzengc. Mienh ndongc haaix zorqv yaac m'daaih camv nyei aengx bun ganh dauh. Naaiv za'gengh peix fuc haic nyei jauv. Wuov deix zuangx mienh yietc zungv duqv nyanc beuv nzengc. Ninh mbuo ziouc maaih qaqv hmuangx deix yaac baengh orn nyei nzuonx ninh mbuo nyei biauv. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, mbuo dauh dauh yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh, mbuo m'daaih oix zuqc bangc nyanc hopv yungz mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih maengc ziangh. Ziouv Yesu zoux naaiv nzunc mbuoqc horngh nyei sic se weic zoux nyanc hopv daaih bun zuangx mienh haih duqv nyanc duqv hopv weic yungz ninh mbuo nyei maengc. Maaih dauh fin-saeng ninh hnangv naaiv gorngv taux naaiv kang mbuoqc horngh nyei sic yiem buo nyungc jauv. Ninh gorngv da'yietv nyungc se haih daic nyei baamh gen. Da'nyeic nyungc se maiv maaih za'eix maiv maaih qaqv njoux mienh. Da'faam nyungc se maaih dauh dunh yunh nyei Njoux Ziouv. Zeiz nyei, haih daic nyei baamh gen se beiv taux wuov deix yietc zungv mienh aqv. Ninh mbuo hnyouv sie mv baac ninh mbuo maiv haih tengx ninh mbuo ganh, maiv haih lorz nyanc hopv bun ninh mbuo ganh. Maiv maaih za'eix maiv maaih qaqv njoux ganh dauh se hnangv Ziouv Yesu nyei sai-gorx nor. Ziouv Yesu heuc ninh nyei sai-gorx mbuo tengx wuov deix mienh, mv baac ninh nyei sai-gorx mbuo yaac maiv haih njoux wuov deix hnyouv sie nyei mienh yiem hnyouv sie cuotv daaih. Dunh yunh nyei Njoux Ziouv se Ziouv Yesu ganh hnangv, haih zoux nyungc-nyungc tengx baamh mienh, haih zoux nyungc-nyungc njoux baamh mienh aqv. Naaiv se nzutv zunv gorngv mbuox mbuo, mbuo baamh mienh se hnangv haih daic nyei baamh gen nor. Ganh dauh yaac maiv haih njoux mbuo, mbuo yaac maiv haih njoux ganh dauh. Kungx maaih Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv, benx dunh yunh nyei Njoux Ziouv. Se gorngv mbuo sienx ninh, bangc ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nor, ninh daaih benx dunh yunh nyei Njoux Ziouv. Ninh ziouc oix bun lingh wuonh nyei nyanc hopv mbuo. Mbuo nyei lingh wuonh duqv nyanc beuv ziouc wangc siangx nyei, maaih qaqv nyei. Mbuo nyei buonv-sin ziouc haih duqv longx nyei, duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mienh muoz-doic aac, setv mueiz naaiv mbuo jangx jienv gorngv, Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv maaih qaqv maaih lingc haih zorc mbuo baamh mienh nyei nyungc-nyungc baengc. Ziouv Yesu ziouc maaih qaqv maaih lingc nyei haih zorc mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc fih hnangv nyei. Ziouv Yesu yaac maaih qaqv maaih lingc tengx m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc daaih. Yaac fih hnangv nyei, Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc haih tengx mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing njang daaih, mbuo haih mangc duqv buatc lorz Tin-Hungh, gan Tin-Hungh. Ziouv Yesu yaac maaih qaqv maaih lingc longc diqv dien nyanc hopv uix 5000, 10000 mienh, bun ninh mbuo duqv nyanc beuv, ninh mbuo ziouc maiv laaix hnyouv sie daic, ziouc duqv maengc ziangh jienv. Fih hnangv nyei, Ziouv Yesu yaac haih uix mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei gong se dongh naaiv aqv. Hnangv naaiv mbuo horpc zuqc dorh naaiv deix kuv fienx mingh taan bun maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muangx, tengx ninh mbuo yaac haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yaac tengx mbuo nyei jiu-baang doic bun ninh mbuo nyei sienx fim aengx henv daaih, yietc zungv haih gan longx Tin-Hungh. Laengz zingh meih mbuo dauh dauh oc. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.